أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Адыгэ ТВ-м къеплъ ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэр. Нэщӏ мазэм ехьэлӏауэ Аллахь Тэхьэлам и унафэ лъапӏэхэр фигу къэзгъэкӏыжмэ си гуапэщ. Къурӏэн лъапӏэм дыщеджэм долъагъу Уэл-аср, уэл-духьа, уэл-лейл, уэн-нэхьар хуэдэу зэманым ехьэлӏа псалъэ куэд къокӏуэ, Аллахь Тэхьэлам ахэр игъэлъапӏэуэ ахэм тхьэ ятреӏуэ. Аращи, нэщӏ мазэри зэманым къыхиубыдэу зы зэман лъапӏэу, зы пӏалъэ уасэ зиӏэу зэрыщытым щхьэкӏэ, мы зэман лъэныкъуэмкӏэ деплъымэ, ӏуэхур нэхъ тэмаму къыдгурыӏуэну согугъэ. Зы лъэныкъуэмкӏэ зэманыр, зы лъэныкъуэмкӏэ цӏыхур, а нэщӏым ихьа, нэщӏ зыубыд цӏыхур, зы лъэныкъуэмкӏи а нэщӏыр унафэу къэзгъэува Къурӏэныр, уэхьир, Аллахь Тэхьэлэр. Мищыр зэхэтыуэ ӏуэхум дыщеплъкӏэ нэщӏым и пэжыгъэ, и щыпкъапӏэ, и къалэн цӏыхум дежкӏи, лъэпкъым дежкӏи, цӏыхубэм дежкӏи нэщӏым хэлъ фӏагъэхэр нэхъ къыдгурыӏуэну согугъэ. Нэщӏ мазэр мазэ пщӏыкӏутӏым ящыщу зыщ хиджри такъвимымкӏэ. Ебгъуанэ мазэщ. Мы мазэр Аллахь Тэхьэлам фӏэщхъуныгъэ зиӏэ цӏыхум и пащхьэ зы ӏэмалышхуэу кърелъхьэ. Мы ӏэмалыр фӏыуэ къэдгъэсэбэпу щытмэ, фӏыгъуэшхуэ къыпытхынущ. Ауэ мы ӏэмалыр къэдмыгъэсэбэпыфу щытмэ, зэран къыпытхын шынагъуи щыӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Аллахь Тэхьэлам муслъымэн псоми фарзу къалэн пыухыкӏауэ къахуигъэуващ нэщӏ мазэр икӏыху, махуэ къэс нэщӏ исынур, нэщӏ янэщӏынур яӏыгъынущ. Мы нэщӏым ди щхьэкӏи, ди псэкӏи, ди гукӏи нэхъ лъагэ, нэхъ ин дищӏынущ. Ауэ мыр, мы ӏэмалыр, мы къалэныр дымыгъэзащӏэу щытмэ, гуэныхьу упщӏэ къытхуигъэувыжыну Джэнабы Хьэкъым Аллахь Тэхьэлам ахърэт махуэм къыдэупщӏыжыну, абыкӏэ зэран дгъуэтын шынагъуи щыӏэщ. Зэманыр цӏыхум щыхьэт техъуэ. Тщӏари дымыщӏари, тщӏапхъэ дымыщӏапхъэ псори мы зэманым гъунджэм хуэдэу къилъагъуу ахърэтымкӏи Аллахь Тэхьэлам ди пащхьэ кърилъхьэжынущ. Аращи, мы мазэ лъапӏэм махуэ къэс нэщӏ диса димыса, нэщӏыр тшха дымышха, мыхэр псори ди пащхьэ кърилъхьэжынущ. Къурӏэн лъапӏэр уэздыгъэм хуэдэу, нэхум хуэдэу ди гъуэгур, ди пащхьэр къигъэунэхуу зы нурщ. Нэ диӏэ къуэдейкӏэ тлъагъуфынукъым. Гушыӏэм папщӏэ кӏыфым, жэщым нэху щымыӏэмэ тлъагъуфӏым. Ди нэхэр диӏэ къуэдейкӏэ ирикъукъым. Нэхуи щыӏэн хуейщ. Аращи, акъылыр нэ хуэдэщ. Акъыл къуэдейр и закъуэу ирикъукъым. Къэхъукъащӏэм я пэжыныгъэр къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, уэхьим и нури дыхуэныкъуэщ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэр яужьрей уэхью зэрыцӏыхубэм къиямэтыр къэсыху яхурикъуну зыхуэныкъуэ псори къахуигъэзэщӏэну къригъэхащ. Къурӏэн лъапӏэр нэщӏ мазэм, Рэмэдан мазэм къехыу щӏидзащ. Аращи, Мы нэщӏ мазэр, хиджри такъвимымкӏэ ебгъуанэ мазэр нэщӏ дыубыдурэ щӏэдгъэлъапӏэр аращ. Бакъэрэ сурэм, етӏуанэ сурэм хэт щэрэ ищӏрэ етхуанэ аетми къыщокӏуэ, Къэдр сурэм хэт ипэрэ аетми къыщокӏуэ, Къурӏэн лъапӏэр, яужьрэ уэхьир Аллахь Тэхьэлэм мы ебгъуанэ мазэм, Рэмэдан нэщӏ мазэм къригъэхыу щӏидзащ. Къэдр сурэм, Астаизу биллахь, Инна анзалнаху фи лейлатил къэдр. Дэ ар, а Къурӏэныр, а уэхьир Къэдр жэщым къедгъэхащ, къедгъэхыу щӏэддзащ, жеӏэ. Бакъэрэ сурэм хэт аетхэми дыкъеджэнущ иджы зэкӏэлъыкӏуэу. Абы Шэхру Рэмэдан аллэзи унзилэ фихил Къурӏан жеӏэ. Яни Рэмэданыр, а Рэмэдан мазэр Къурӏэныр къыщеха мазэращ, жеӏэ. Аращи, зэманым мыпхуэдэу нэхъ лъапӏэу пӏалъэхэр, ӏыхьхэр хэтщ. Нэщӏ мазэри мази, мазэ пщӏыкӏутӏым я нэхъ лъапӏэу къахэпсу яхэтщ. Абы и щхьэусыгъуэри цӏыхум дежкӏэ, лъэпкъым дежкӏэ, цӏыхубэм дежкӏэ хуабжьу мыхьэнэшхуэ зиӏэ, къиямэтыр къэсыху я гъуэгур къахуэзгъэунэхун уэхьир, Къурӏэн уэхьир къехыу щӏидза, къыщеха мазэу зэрыщытращ. Аращи, нэщӏ мазэм щхьэкӏэ Къурӏэн мазэ жаӏэ. Нэщӏ мазэр мазэхэм я нэхъ лъапӏэщ. Абы и щхьэусыгъуэр псалъэхэм я нэхъ лъапӏэр, Аллахь Тэхьэлэм и псалъэр а мазэм къехыу зэрыщӏидзаращ. А Къурӏэныр аетым худэн линнаси, зэрыцӏыху цӏыхубэм псоми щхьэкӏэ гъуазэу къригъэхауэ жеӏэ. Аращи, зы лъэпкъ мыхъуу, зы ӏэгъуэблагъуэ мыхъуу къиямэтыр къэсыху ӏэгъуэблагъуэ псоми, зэман псоми къриубыдэ лъэпкъ псоми, цӏыху псоми къахуигъэхьа яужьрэ и уэхьийщ ар. Абы Уэбэйинатим минал худа уэл фуркъан Аллахь Тэхьэлэм дежкӏэ къикӏыу бэйинэхэр, яни ӏуэхухэр къэзгъэунэху, зэхэзгъэкӏ, къэзгъэбэлджылы дэлилхэр, итӏанэ фӏымрэ ӏеймрэ, дахэмрэ ӏеймрэ зэхэзгъэкӏ цӏыхум ахэр зэрызэхигъэкӏын къару къызэрырит ӏэмалу къыдегъащӏэ. Нэщӏ жыхуэтӏэ псалъэр тыркубзэмкӏэ оруч жаӏэ, фарси ираныбзэм урузэ, рузэ псалъэр тӏэкӏу яхъуэжри апхуэдэу къагъэсэбэпу щӏадзащ, ауэ хьэрыпыбзэм саум псалъэмкӏэ мы мыхьэнэр къагъэсэбэпыр. Саум жыхуиӏэри зыбыубыдыныр, нэгъуэщӏыр къыпкърымыхьэныр, уэ зыри пкърымыкӏыныр, апхуэдэу быдэу ущытыныращ. Нэщӏ мазэр икӏыху махуэхэм дышхэӏым, дефэӏым, зэлӏзэфызыр зэбгъуэдыхьэӏым, апхуэдэу заубыдыр. Я ӏэпкълъэпкъыр мыпхуэдэу нэщӏу къагъанэурэ я псэр ягъашхэ, я псэр ирагъафэ, я псэр нэхъ къару игъуэтыну, нэхъ лъэщ хъуну елэжьхэ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъри мы нэщӏ мазэм нэхъ узыншэу, нэхъ быдэу, нэхъ гупсэхуауэ къыщӏедзыж. Аутофажи жиӏэри зы щӏэныгъэ езыгъэкӏуэкӏа жапон, япон щӏэныгъэлӏым Нобель саугъэтыр къратащ мы и лэжьыгъэм щхьэкӏэ. Нэщӏ уисыныр, нэщӏ бубыдыным ӏэпкълъэпкъри узыншагъэ тэмэмым зэрыхуишэр утыку кърилъхьащ. Ауэ цӏыхум и псэр. игъэшхэныр, цӏыхум и псэр нэхъ къару хэлъу, нэхъ быдэу, нэхъ лъэщ ищӏыныр нэхъ ӏуэхушхуэщ. Нэщӏ мазэри мыбы хуабжьу тэмэму хуэлажьэу зы ӏэмалу, зы нигьмэтышхуэу Аллахь Тэхьэлэм цӏыху цӏыкӏум къаритащ. Цӏыхум нэщӏ мазэм къыпкърыхьа мы зекӏуакӏэ щытыкӏэ дэгъухэр мыдрэ мазэ пщӏыкӏубгъуми, пщӏыкӏублми, мыдрэ мазэ пщӏыкӏузми зэпымычу иригъэукъудиймэ, и гъащӏэр зэрыщыту Рэмэдан нэщӏ мазэ хуэдэ хъунущ. Зи гъащӏэр нэщӏ мазэ хуэдэу къабзэу, дахэу екӏуэкӏ цӏыхуми и ахърэтри гьид, байрам хъунущ. Аращи, иджы мы ает лъапӏэхэр моуэ къытрезгъэдзэнщи, деплъурэ нэхъ зэкӏэлъкӏуэу дахэу дыкъеджэнщ. Бакъэрэ сурэ щэрэ ищӏрэ ещанэ аетым къыщыщӏэдзауэ ебланэ нэс дыкӏуэнущ мыпхуэдэу. Етӏонэрэ сурэ Аль-Бакъэрэ жэмыр сурэм и ает лъапӏэхэм дыкъеджэнущ. Астаизу биллахь, бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллахьым и цӏэкӏэ щӏызодзэ. Я айюхьэллэзинэ амэну. Уэ иман къэзыхьахэр, уэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэр. Кутибэ алейкумус-сияму. Фэ нэщӏыр къыфтратхащ, къыфтритхащ Аллахь Тэхьэлэм. Кэма кутибэ алэллэзинэ мин къэбликум. Фяпэкӏэ щыӏа лъэпкъхэм къазэрытритхам хуэдэу фэри фарзу, къалэну нэщӏыр къыфтритхащ. Лэхьэллэкум тэттэкъун. Тэкъуа вгъуэтын щхьэкӏэ, Аллахь Тэхьэлэм зыщыфхъумэн щхьэкӏэ, фи щӏапхъэхэри фи мыщӏапхъэхэри гу лъыфтэурэ цӏыху къабзэу, цӏыху губзыгъэу, зызыхъумэу фыщытын, фыпсэун щхьэкӏэ. Айямэн мадудат. Махуэ бжыгъэхэмкӏэ. Фэмэн канэ минкум маридэн ау аля сэфэрин фаиддэтун мин айямин ухар. Фящыщ сымаджэ хъур е гъуэгу теувэр нэгъуэщӏ, ахэм ямынэкӏми хъунущ. Фаиддэтун мин айямин ухар иужькӏэ а фымынэкӏа махуэ бжыгъэм хуэдиз иужькӏэ нэщӏ фӏыгъыжынущ, исыжынущ. Уа алэллэзинэ ютӏикъунэху фидйетун тӏаму мискин. Зи кӏуащӏэ ирикъухэр, зыхузэфӏэкӏхэр а иужькӏэ ныкъусэну къэна махуэ бжыгъэхэри янэщӏыжынущ, ауэ игъуэм, нэщӏ мазэм, Рэмэдан мазэм зэрамынэщӏыфам щхьэкӏэ лейу фидие ятыжынущ. А фидиери тӏаму мискин, зы тхьэмыщкӏэр зы махуэ бгъэшхэныращ. Зы махуэ жыхуиӏэри пщэдджыжьым зэ, пщыхьэщхьэм зэ, махуэм тӏо бгъашхэмэ, а и пӏалъэ нэщӏ къалэныр зэрамыгъэзэщӏэфам пэкӏуэжыну зы фӏагъэу Аллахь Тэхьэлэм къытхуегъэув. Фэмэн тэтӏэуа хъайран, фэхуэ хъайрун лэхь. Сэ зы тхьэмыщкӏэ згъэшхэнукъым, тхьэмыщкӏитӏ згъэшхэнущ жыпӏэмэ, ар нэхъыфӏщ. Ари хъайрэу, тэтӏэуау, езым и гупыкӏыу, лейу, ари ищӏэмэ нэхъ дахэщ, нэхъ хъайр зыхэлъщ. Уэ ан тэсуму хъайрун лэкум ин кунтум та'лэмун. Тӏэкӏу фысымаджэу щытми, гъуэгу фытету щытми, фхузэфӏэкӏыу щытмэ, Фынэщӏыныр, нэщӏ фисыныр, нэщӏыр фӏыгъыныр нэхъ хъейр зыхэлъщ, нэхъыфӏщ. Ауэ егъэза хэткъым мы ӏуэхугъуитӏур, яни сымаджэ ухъунур е гъуэгу утетынур нэщӏ умынэщӏынымкӏэ Аллахь Тэхьэлэм къабыл ищӏ щхьэусыгъуэхэу щытщ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рэмэдан мазэр Къурӏэныр инзал зыщыхъуа къызыщеха мазэщ. Ар а Къурӏэныр цӏыху псоми щхьэкӏэ бэйинатщ, фуркъанщ. Худам, Аллахь Тэхьэлэм, Хьадийм и лъэныкъуэкӏэ къикӏауэ. Бэйинатыр щыпкъэмрэ пцӏымрэ къэзгъэбэлджэлы ӏуэхугъуэращ. Фуркъаныр фӏымрэ ӏеймрэ зэрызэхэдгъэкӏыф, зэрызэхэтхыф ӏэмалыращ. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. А мазэм, нэщӏ мазэм, Рэмэдан мазэм лъэӏэс псоми нэщӏыр ярэубыд, ярэӏыгъ, ярэнэщӏ, нэщӏ иресхьэ. ومن كان مريضا أو على سفر, сымаджэ хъур е гъуэгу теувэр, فعدة من أيام أخر, нэмыщӏ махуэхэм янэщӏми хъунущ, янэщӏыжми хъунущ. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Мыр мыпхуэдэу унафэ щӏищӏар Аллахь Тэхьэлэм фэр щхьэкӏэ тыншыращ зыхуейр. Фэ гугъу фригъэхьын, къин къыфтрилъхьэн хуейуэ аракъым. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ар фысымаджэу е гъуэгу фытету нэщӏ мазэм нэщӏыр зэрыфымыубыдыфам, зэрыфымыӏыгъам щхьэкӏэ шыкӏагъэу, ныкъусану къэна махуэ бжыгъэхэр евгъэкъужын ӏэмал къывитыну аращ. Ар ирывигъэкъужын щхьэкӏэ, иужькӏэ махуэ бжыгъэ къэна махуэ бжыгъэм хуэдиз нэщӏ фыубыдыжми, ари къабылу фӏихынущ. Аллахь Тэхьэлэр зэрыиныр къывгурыӏуэн, зэрыджумартыр къывгурыӏуэн щхьэкӏэ мыпхуэдэу унафэр къигъэпсащ. Фэ Аллахь Тэхьэлэм мы къыфхуищӏа, къыфхуигъэува, къызэрыфхуэпса нигьмэтхэр гу лъыфтэуэ, абы шыкур фэфщӏын щхьэкӏэ мыпхуэдэу ӏуэхур къытхуигъэпсащ. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Си пщылӏхэр къыуэупщӏмэ, сэ къыстеухуауэ, فإني قريب сэ ахэм сапэгъунэгъу дыдэщ. Сэ сыжыжьэкъым. Сэ ахэм нэгъуэщӏ ает гуэрым гум и дамэр нэхъ ин дыдэм хуэдэу, и гум хуэдэу сыпэгъунэгъущ езым цӏыхум жеӏэ. أجيب دعوة الداع إذا دعاني. Тхьэлъэӏу къызыхуэзыщӏым и лъэӏур содэ. Сыткӏэ къызыхуигъэзами, ар зэхызох, и лъэӏу къызощтэ, содэ. Ауэ нэгъуэщӏ ает гуэрми зэрыхэтым хуэдэу, цӏыхум имыщӏэуэ и фӏагъэмкӏэ тхьэлъэӏу ищӏ къыщыхъуурэ, и ӏеягъэмкӏэ, и зэранымкӏи тхьэлъэӏу ищӏынкӏи мэхъу. Аращи, Аллахь Тэхьэлэм цӏыхум и лъэӏу псори занщӏэуэ идэу щыткъым. А апхуэдэу зэрыщытри цӏыхум и фӏагъэмкӏэ цӏыхур къигъэгъунэу, цӏыхум къыкъуэувэу аращ. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Сэ тхьэлъэӏу къысхуарэщ. Сэ унафэу къахуэзгъэувам, ӏэмыру къястам жэуап дахэ кърарет, си унафэхэм иремыбакъуэ, си унафэхэр ярагъэзащӏэ. Сэ икъукӏэ и пэжыгъэныгъэкӏэ фӏэщхъуныгъэ къысхуарэщ, лэхьэллэхум ершудун, Ахэр мыпхуэдэу зекӏуэу щытмэ, рушдым теувэнущ, рашид хъунхэщ, яни гъуэгу захуэ теувауэ, захуэу зекӏуауэ хъунхэщ. Ухьиллэ лэкум лейлэтэ ссиями ар-рафэту иля нисаикум. Иджы мыбы тӏэкӏу дыкъэувыӏэнщи, нэгъуэщӏ динхэм, нэгъуэщӏ фӏэщхъуныгъэхэм нэщӏыр зэраубыду щытам зэ дыкъытепсэлъыхьмэ, мы аятхэр нэхъ къыдгурыӏуэфынущ, нэхъ тыншу ди гум, ди щхьэм къитӏысхьэнущ. Журтхэм нэщӏ яӏэт. Нобэрей утыку илъ Теуратым пыухыкӏауэ зы унафэ мыпхуэдэу мы махуэхэм фынэщӏын хуейщ жиӏэу хэмыту щытми, Къурӏэным дэ къызэрыдгуригъаӏуэмкӏэ, журтхэми мыпхуэдэу я нэщӏу щытащ, нэщӏыр а дыкъызэджа ипэрей аятми зэрыхэтым хуэдэу, ипэкӏэ щыӏа ӏуммэтхэми нэщӏыр фарзу къахуигъэувауэ щытащ Аллахь Тэхьэлэм. Ауэ ахэм махуэми я нэщӏт, а Мэдинэм дэса яхудий лъэпкъым хуэдэу хэщхьэжа нэужь, жэщми я нэщӏт. Яни хэщхьэжти, къагъэувыӏэти, ефэн, шхэн, щхьэгъусэм бгъэдыхьэн ахэр псори хьэрэму къалъытэу щытащ. Нобэрей Инджылми аят гушыӏэ пыухыкӏа хэткъым. Тщӏэуэ мыпхуэдэу зы гушыӏэ щыӏэкъым, фынэщӏын хуейщ жиӏэуэ, ауэ Къурӏэн лъапӏэм къызэрыджиӏам хуэдэу а ӏуммэтми, христианхэми Аллахь Тэхьэлэм мы нэщӏыр унафэу къахуигъэувауэ щытащ. Яужькӏэ зэхагъэзэрыхьащ. Итӏанэ буддистхэр ирехъу, нэгъуэщӏ лъэпкъхэр е фӏэщхъуныгъэхэр ирехъу, щхьэху-щхьэхуу нэщӏхэр яӏэщ. И пӏалъэр зэтехуауэ щытми, нэщӏым и кӏыхьагъэр зэхуэщхьэхуу щытми, нэщӏыр зэраубыдыр тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытми, нэщӏ гупсысэр, нэщӏ фӏэщхъуныгъэр яӏэщ. Лы ямышхыу, джэд ямышхыу е шэ емыфэу е махуэ реным, махуэ псом мыпсалъэу, мыпхуэдэу зэхуэщхьэхуу нэщӏхэр зыӏыгъ лъэпкъхэр ноби щыӏэхэщ. Икӏи мы Мэдинэм дэс дэса яхудихэм мыпхуэдэу зэранэщӏым къыхэкӏыу мы аят лъапӏэу иджы дыкъыздынэсам мыр мы ӏуэхум и пэжыкӏэ и пэжыпӏэ зэхегъэкӏыжыр. Фэ фи щхьэгъусэм фыбгъэдыхьэныр нэщӏ жэщым фэр щхьэкӏэ хьелалщ, жеӏэ. Яни, махуэм зэлӏзэфызыр зэбгъэдыхьэныращ хьэрамыр, нэхъ жэщым мыпхуэдэу зэбгъэдыхьэныр фэр щхьэкӏэ хьелалщ, жеӏэ. Яни, фэр-фэру хьэрам зыгуэрхэр зыхуэфымыщӏыж, Аллахьым къыфхуигъэува хьелалымрэ хьэрэмымрэ фхурикъун хуейщ, жеӏэ. Хуннэ либасун лэкум уэ антум либасун лэхуннэ. Бзылъхугъэхэр хъулъхугъэхэм, хъулъхугъэхэр бзылъхугъэхэм, яни зэлӏзэфызыр зым зым и джанэ хуэдэщ. Аращи, ахэмкӏэ зыкъаухъумэж. Алима Аллаху аннакум кунтум тахтануна анфусакум, фэтабэ алейкум уэ афа анкум. Яни Аллахь Тэхьэлэм мыпхуэдиз ӏэмыр хьэлъэхэр, унафэ хьэлъэхэр фэ гугъу къызэрэфщыхъур, зэрывгъэзэкӏэнкӏэ гугъу къызэрэфщыхъур. Аллахь Тэхьэлэм фӏыуэ йощӏэ. Аращи, ӏуэхур мыпхуэдэу псынщӏэу къыфхуигъэпсащ. Фэлӏанэ баширухуннэ уэбтэгъу ма кэтэбэ Аллаху лэкум. Аращи, махуэм фышхэныр, фефэныр, зэлӏзэфызу фызэбгъэдыхьэныр хьэрэмщ, ауэ жэщым Мыхэр псори фэркӏэ хьелалщ. Аращи, Аллахь Тэхьэлэм къыфхуитхар, унафэу къыфхуищӏар вгъэзащӏэ. Уэкулу уэшрэбу хьэтта етэбэйэнэ лэкумул хъайтӏул ӏэбйэду минэл хъайтӏил ӏэсуэди минэл фэджр. Фешхэ, фефэ, фэр щхьэкӏэ кӏэпсэ фӏыцӏэмрэ кӏэпсэ хужьымрэ пщэдджыжьым зэхэкӏыху. Кӏуэ, кӏэпсэ фӏыцӏэ жыхуиӏэр жэщыращ, кӏэпсэ фыж жыхуиӏэр махуэращ. Пщэдджыжьым мыр митӏур зэхэщӏу щӏедзэ фэджрым. Аращи, апщӏондэху уешхэныр, уефэныр, зэлӏзэфыз ӏуэхугъуэхэр зепхьэныр, ахэр псори хьелалщ. Thumma atimmu s-siyama ila l-leyl. Мы кӏэпсэ хужьымрэ кӏэпсэ фӏыцӏэмрэ зэхэщӏу щӏидза нэужь, шхэныр, ефэныр къэвгъэувыӏи, пщыхьэщхьэ нэс нэщӏ фӏыгъ, нэщӏым фис. Уэла тубаширухуннэ, зэлӏзэфыз ӏуэхугъуэхэми фапэжыжьэу фыщыт. Уэ антум гьакифунэ фил мэсаджид. Ха, нэщӏ мазэм яужьрэ мазипщӏым Расулуллахь алейхьэссэламым игьтикафым ихьэу щытащ. Яни и унэм ищӏти, мэжджытым жэщи махуи щӏэсу Аллахь Тэхьэлэм гьибадэт хуищӏу дуней ӏуэху зэримыхуэу щытащ. Мыр фарзу щыткъым. Мыр нобэрей муслъымэнхэм зыгъэзащӏэхэри яхэтщ. Рэмэдан мазэм яужьрэ махуипщӏым мыпхуэдэу мэжджытхэм щӏэтӏысхьауэ жэщи махуи абы щӏэсу, жеинми абы щыжейу, хэщхьэжынуми абы щыхэщхьэжу, къыщӏэмыкӏыу апхуэдэу мыри зы гьибадэт лӏэужьыгъуэу щытщ. Ауэ мыр фарзу егъэзауэ щыткъым. Аращи, мэжджытхэм фащӏэсуэ игьтикафым фисмэ, пщыхьэщхьэ ахъшам эзаныр къэджамэ, фышхэфынущ, фефэфынущ. Ауэ игьтикафым фыщӏэсмэ, зэлӏзэфыз ӏуэхугъуэр щыӏэн хуейкъым. Тилкэ хьудудуллахь, Аллахь Тэхьэлэм къигъэтхъа гъунапкъэхэр мис мыхэращ. Фэла тэкърабуха, абыхэм фабгъэдэмыхьэ, абыхэр фымыщытӏэ, абыхэм фемыбакъуэ. Кэзаликэ юбэйинуллаху лэкум, кэзаликэ юбэйинуллаху аятихи линнаси лааллэхум еттэкъун. Аллахь Тэхьэлэм и аят лъапӏэхэр, и псалъэ, и унафэ лъапӏэхэр мыпхуэдэу бэян къыфхуещӏ, зэхэгъэкӏауэ, зэӏухауэ, нахуэу, захуэу къыфхуеӏуатэ, къыфегъащӏэ. Аращи, цӏыху псом щхьэкӏэ мыпхуэдэу мы аятхэр тэбйин ещӏ, бэян ещӏ, лааллэхум еттэкъун. Муттакъи хъунхэ щхьэкӏэ, зыщаухъумэн щхьэкӏэ, Аллахьым, Аллахь Тэхьэлэм и унафэ ямыкъутэн щхьэкӏэ, ящӏапхъэр ящӏэу, ямыщӏапхъэм зыщадзеин щхьэкӏэ мыпхуэдэу Аллахь Тэхьэлэм ӏуэхухэр дахэ дыдэу дэр щхьэкӏэ, цӏыху псоми щхьэкӏэ зэхигъэкӏащ. Иджы Адыгэ ТВ каналым и едэӏуакӏуэ лъапӏэхэр. Ипэрей аету дыкъызэджари, мы яужьрэ аету дыкъызэджари тӏури щхьэусыгъуэр уэтыку къралъхьэу мы тэкъуа псалъэр къыхагъэпсыкӏ. Мы псори муттакъи дыхъун щхьэкӏэ. Тэкъуа джанэр. Либас ат-тэкъуар зыщыттӏэгъэн щхьэкӏэ мы аетхэр, мы унафэхэр, мы ибадэтхэр Аллахь Тэхьэлэм дэ пщэрылъ къытхуищӏауэ аращ. Дэ ди нэщӏми, ди нэмазми Аллахь Тэхьэлэм хигъэхъуэни хигъэщӏыни щыӏэкъым. Аллахь Тэхьэлэр дэ ди хуэпщылӏыныгъэм, дэ ди ибадэтым хуэныкъуэуи щыткъым. Ар субхьанщ, зыми хуэныкъуэкъым. Ауэ дэ ди нэмазхэр зэкӏэлъыкӏуэу дахэу тщӏымэ, ди нэщӏыр нэщӏ мазэм дису дахэу тӏыгъмэ, дэращ и фӏагъэр къызэкӏынур. Дэ дигъэсэну, дэ ди ӏэпкълъэпкъкӏи, ди ди псэкӏи, ди щэнхабзэкӏи, ди лъэпкъкӏи, ди унагъуэкӏи, зэрыдуней цӏыхубэри дахэу, къабзэу гулъытэ яӏэу зэдэзекӏуэн, дахэу зэдэпсэун папщӏэ мыхэр къытхуиӏуатэу аращ, мы унафэхэр, мы гъунапкъэхэр къытхуигъэуву аращ. Нэхъ Аллахь Тэхьэлэм дэ нэщӏ тыубыдми, къурмэн хуэтщӏми, абы и фӏагъ екӏыну щыткъым. А къурмэн аетми фэ фи къурмэнхэм яли, ялъи зыри Аллахь Тэхьэлэм лъыӏэсынукъым, жеӏэ. Лэн еналлахьэ лухьумухум уэла димаӏухум. Абы лъынэсынур а аетми ат-тэкъуа минкум. Фэ фи тэкъуаращ Аллахьым деж нэсынур. Яни тэ зэрэгулъыттэр, Аллахь Тэхьэлэм тызэрэфӏэлӏыкӏыр, абы и гъунапкъэхэр зэрытыухъумэр, тызэремыбакъуэр, абы къытхуигъэува унафэр тфӏэкъабылу зэрыдгъэзакӏэр, тщӏапхъэр дгъэзащӏэу, дымыщӏапхъэм зыщыддзейуэ, цӏыху къабзэу дыпсэуныращ. Аращ нэхъ ахэр, мы щхьэусыгъуэхэр къэмыхъуу щытмэ, мы щхьэусыгъэхэр утыку къримыгъахьэу щытмэ, ди нэмазри нэмаз пэжкъым, ди нэщӏри нэщӏ пэжкъым, ди къурмэнри къурмэн пэжкъым. Мыхэр псори ӏэмэпсымэхэщ. Езыхэр мэкъсэду гъаеу щыткъым. Ахэр псори уэсилэщ зы ӏэмэпсымэу а тэкъуам тезышэлӏэнур, а тэкъуар къызыпкърыдгъэхьэну къэдгъэсэбэпыну ӏэмалхэу аращ. Аращи, Аллахь Тэхьэлэм и унафэхэр и щыпкъапӏэкӏэ зыгъэзащӏэу, Аллахь Тэхьэлэм и гъунапкъэхэм ямыбакъуэу, Аллахь Тэхьэлэм и гушыӏэ и ает лъапӏэхэр игурэ и щхьэрэкӏэ, гу къабзэкӏэ, гу пцӏанэкӏэ къызыгурыӏуэу, ар и щхьэрэ и унагъуэрэ и лъэпкъкӏэ зыгъэзащӏэу, цӏыху къабзэу, цӏыху дахэу псэуу, нэгъуэщӏ цӏыхухэми, нэгъуэщӏ купхэми, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми щапхъэ дахэ ящыщ лъэпкъ щапхъэ дахэ яхуэхъу цӏыху дэгъухэм, салихьхэм, муттакъихэм ящыщ дищӏыну долъаӏур. Аллахь Тэхьэлэм псокӏи ди нэщӏхэри, ди нэмазхэри къабылу тӏих. Аллахь Тэхьэлэм гьид махуэхэри псау-тау псокӏи зэдэтлъагъунур насып тхуищӏ. Мазитху хъуауэ Гъазэм хьэкъи, хьукъукъи, лъэпкъи, псапи, дини, имани, щэнхабзи зыри къыфӏэӏуэмыхуу лъэпкъгъэкӏуэд, геноцид езыгъэкӏуэкӏ залымхэри Аллахь Тэхьэлэм абы фӏэкӏа яхузэфӏэмыкӏыжыну мазлумхэми, тхьэмыщкӏэу зэтраукӏэхэми ялъ къэувыӏэну, кӏэрыкӏэу я гъащӏэр зэтрагъэувэжыну насып яхуищӏыну долъаӏур. Нэщӏ мазэми, къурмэн лъэхъэнэми Аллахь Тэхьэлэм муслъымэнхэр цӏыхубэм псоми щапхъэ дахэ яхуэхъуу, нэхъ къабзэу, нэхъ дахэу, нэхъ зэгурыӏуэу лъэпкъхэр зэдэпсэуфыну зэрыщытыр, мыпхуэдэ зы ӏэмал дахэ зэрыщыӏэр. нэгъуэщӏ цӏыхухэми, япэрейуэ дэр-дэру, итӏанэ нэгъуэщӏ цӏыхухэми ягурыдгъэӏуэфэну, ахэр къахуэтӏуэтэфыну насып тхуищӏ. Уэссэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкату.